Extend block, ini ni kemana? Ada ka, kata ka tin. Yo phi, hei tai ka than ka main to. Oh, hei tai ka main to. Hei tai to ka main. Jadi, hei ni lem kam hi, tang wa, tang wa em kam tang hei tai. Kata ka hap yo line no cheta yo. Ha? Jingwan yong nga ni ka sngi neibhah wa kamwa da yoo i katni kamwa dang mih ki sngi ki case nang pu nang pu ki khamtam hani ka West Jaintia Hills yong i da. Tæ iwa rap man, iwa rap man yoo ma toh wa kini na kini ki case dang da bun ki case tu da man kini ki C and D category. Kani tæ daw tæ da wan khnang ini wa wan pait ya kani ka oxygen plant ko da buh ki yow chna hani hapoh West Jaintia Hills District yong i. Tæ ka dang ko nyngkong da em ka proposal ko toh u chna heitai ha Civil Hospital. Tæ hadien ka jingyaparkhat jngai ki yong i neibhah kam da tip i waroh ko toh ka COVID hospital toh kani hapoh MCH hani hapoh Panaliar. Kani tæ daw sñiaw wa toh ho heitai lem toh wa em kam, em kam hi. Tang kat kam man katæ wa em kam emergency toh heini hapoh MCH heini. Kani tæ daw ni da wan hi tæ da ryngkat ka jingyaklam na ka Health Department, tæ da rai ka sorkar le wa toh yow buh heini hapoh MCH le ya kani ka oxygen plant. Tæ ni ka sngi da wan hi ryngkat kini ki nadooh technical person, nadooh na ka Health Engineering Wing, ryngkat ki doctors, ryngkat u DC heini. Tæ da dep ya wan hi, da ya pait ki, da ya survey ki. Tæ da ya thoh lad i le wa kammon yow pynsmat ya kani. Neibhah kam man heita da yoo phi toh, da ong ki yow chna da katu ka kam ka yung, ka building ka wow buh ya katu ka plant. Heini wa da discuss wa kini ki na ka Health Engineering Wing. Tæ da ya pyrkhat iwa ki wa toh boi buh ya ka prefab hi khnang yow smat chooh chooh kani ka thaw pynchong ya kani ka machine, neibhah ka machine da kam man katæ da man ko, da em ko ha luti. Tæ kam man ni tæ da yow suk wa toh ka kam da man ko lai chakhmat, tæ yow luti wa toh ha kini ki tayaw ko wan, tæ mut da yoh ya kani ka oxygen plant ko wa yarap chibun neibynta kini ki patient ko wa khamtam ki C and D category. Neibhah kat kam ka jingyaklam hi tu, neibhah kam ong i phi ni, neibhah ka decision yong government toh neini wa dep toh buh ko kawi hapoh ka district yong i. Tangwa kani toh ka em ka sudden change, neibhah yoo iwa toh wa kat kam man katæ heini toh wa em kam smat dooh. Ho kam ong ni, tæ ka jingyaklam yong i toh dang lai ka chakhmat wa toh katai le u man hi ko. Tæ ya ka building hi tæ kat kam da yaklam da kam da jingpait yong nga tu da yaklam wa kini ki nongkreh u contractor, kam tæ ter ter le ong ki ka time slem de hapoh ka 10 sngi da dep ki kai ka building. Tangwa daw depend ko ya ka plant, ya ka machine ko daw wanrah ni, neibhah kat kam ka sanction ko da yoh i katæ toh kawi hapoh ka district yong i. Tæ kam man katæ da lai chakhmat toh buh chwa heini. Tæ ya ka machine wan toh daw lai, daw yaklam na liang yong ka Health Department, wow pynsmat kat wa ye wa lah neibhah heitai le em kam i ya ka oxygen plant. O, lada pait ya jingem kam nai nga ong i phi bun ki jingem kam. Tang kam man katæ nai tæ mut kat kam ka report ko da yoh ni, toh wa bun hi ki patient dang biang hi ki. Kam man ki tiar tu em katæ toh dang biang hi, em i kam man katæ em i phra tylli kini ki ventilators, ko da man functional. Tæ kam man katæ kitæ da yarap ko chibun, tæ kam man katæ nga yoo dang biang hi, tangwa ho dang em kam chooh chooh pynkhlaiñ chooh chooh ya ki tiar ki tar ki wow yarap neibhah ngi tip chakhmat kammon man ka situation.